Que dire sinon qu'elle était belle et que notre amour ne fut pas possible? Je me rappellerai toujours l'expression de cet ami togolais, lui aussi abonné aux amours impossibles, lorsqu'il la vit débarquer dans le séminaire de littérature comparée à la Sorbonne. C'était un de ces après-midi d'automne pluvieux où le gris du ciel le dispute à l'humidité et au sourire éteint des Parisiens. Oh là là, qu'elle est belle! Pour arracher pareil commentaire à mon ami, il fallait vraiment planer au-dessus de la moyenne. Sinon, son éternelle pudeur prenait le dessus. Parfois même, je me demande s'il voyait le soleil qui s'allumait dans les yeux des filles, dans leur rire engageant, dans leurs fesses que l'hiver elles cachaient sous d'épais pullovers et des voilettes au printemps. Lors, seule la politique et la littérature l'intéressaient. Il pouvait passer des heures entières à dégoiser de l'un et l'autre sujet, son regard s'éclairant ou se fermant selon le thème abordé, et ce rire candide, chaud comme la nostalgie du pays natal, ponctuant ses propos hachés. Je lui emboîtais souvent le pas, de gaieté de cœur ou non. Nous redessinions alors la carte politique du monde, et nos rêves s'envolaient légers dans les couloirs vétustes de la Sorbonne. Cet après-midi-là, pourtant, la phrase de mon ami resta suspendue dans l'air, comme l'arrêt soudain d'une giboulée tropicale. Et au bout de quelques secondes, durant lesquelles on pouvait voir frémir sa luette, ce cri du cœur. « Oh là là, qu'elle est belle !» Elle portait un tailleur pantalon beige en lin. De longs cheveux frisés lui tombaient en désordre sur les épaules. Une serviette en cuir marron bourrée à craquer de livres à la main droite et un sac à l'épaule gauche achevaient de lui donner une allure d'enseignante modèle. Profession qu'elle abhorrait mais exerçait avec tout son sérieux. Le temps de se décider sur l'avenir, histoire aussi d'apporter sa contribution à la famille de 9 enfants et de donner un coup de main à ceux de là-bas. Pour elle, je le saurai plus tard, la générosité et la solidarité n'étaient pas que des mots. Je ne savais pas encore, mais je l'aimais. Je le sus plus tard, quand je lus dans ses yeux froids et tristes en même temps que tout était irrémédiablement fini entre nous. Quand j'éclatais en sanglots dans ses bras, moi le macho à qui on ne l'a fait pas, qu'elle me consola comme elle l'aurait fait pour un frère, puis pour n'importe quelle âme en peine. Elle m'avait aimé bien avant, plus que tout, plus que les tabous familiaux et les interdits sociaux qu'elle avait été prête d'ailleurs à balancer d'un revers de main, et puis marcher droit devant elle pour venir me rejoindre sur le chemin vaste de l'amour. Ses rêves en bandoulière, comme des guirlandes orphelines accrochées à l'asphalte de la grande ville. Elle m'aimait jusqu'au sacrifice. Mais c'était trop me donner. Je lui offris en échange un silence gêné, laissant les bruits du dehors reprendre possession de l'air, de la chambre exiguë où on échangeait toute la tendresse de notre quart de siècle, moi juste un peu plus, elle un peu moins. Je ne vis pas la déception ce jour-là, ternir son sourire si rare. Tes couilles, voilà ce qui te manque, mec. C'est la voix du lutin, celui qui m'accompagne partout, ramené du plus lointain du temps, des luttes sans merci entre gamins du quartier où il fallait en avoir, où on jetait l'éponge tant que l'autre n'avait pas littéralement mordu la poussière. Des couilles, mec, voilà ce qui te manque, qui m'a manqué, rectification. Aujourd'hui, je remuerais ciel et terre pour la retrouver, lui dire les mots et les actes qui me firent défaut. Pourquoi était-elle berbère? Pourquoi suis-je moi, avec qui pisait une tendance judaïque très prononcée, pour avoir observé le Shabbat toute mon enfance et toute mon adolescence, alors que je n'étais pas juif, alors que je n'étais même plus croyant. Mais ça, c'est une autre histoire qu'elle connaissait par cœur, parce que je lui en avais parlé de la table de la loi et autres traversées du désert qui joueraient avec mon enfance caraïbe. Je lui racontais également le séjour avec Jonas dans le ventre de la baleine, car il m'était arrivé à moi aussi de désobéir à Yahvé. D'ailleurs, ce n'était pas sans remords que je la fréquentais, elle, la pucelle. Quand mon esprit et mon corps portaient les cicatrices de tant de guerres amoureuses, je n'avais aucun projet clair en tête, pour elle, pour nous. N'étais-je pas en train d'abuser d'elle, de son innocence, de sa générosité qui savait terrasser l'angoisse des fins comme des débuts de moi? Et elle m'écoutait lui dire qu'un jour, peut-être, je retrouverais la foi. Ça ferait plaisir à ma mère. Ça la rassurait de me savoir sous la houlette de l'Éternel. Même lorsque je marcherais dans la vallée de l'ombre de la mort, elle ne craindrait aucun mal. Ma grand-mère, elle, s'en fichait, comme de ses dernières dents. Pourvu que je sois heureux d'être là, debout dans le monde, toujours prêt à planter mon appétit dans la vie comme dans un gros morceau de pain chaud. Ce qu'elle n'aimait pas, c'était les chiens battus, au visage triste à pleurer et à faire pleurer les autres. Si jamais tu t'amenais en larmes à la maison après avoir bataillé avec un camarade, elle ne te laissait pas entrer. T'administrais dans le cas contraire une sévère raclée, accompagnée des 2 leçons qui te résonnaient dans la tête comme d'étranges commandements. Toujours rendre coup pour coup. Apporter de la joie au monde, voilà ce que disait ma grand-mère. La loi du talion.
d'où son attrait pour l'Ancien Testament, que de grosses lunettes d'écaille amputées d'une manche l'aidaient au moindre temps libre à talmuder. Le Nouveau Testament était interdit de séjour sous son toit. Voilà ce que disait ma grand-mère. Et Inch'Allah, ponctuait-elle. Elle aimait m'entendre parler de ma grand-mère, à cause de la sienne, sans doute, qu'elle avait connue lors de son unique voyage là-bas et qui préférait le massage des cailloux sous ses pieds à l'étroitesse d'une paire de chaussures. Pour voir aussi, mes yeux pétillaient comme des feux de Bengale, qu'elle disait. Tu te rends pas compte, quand tu parles de ta grand-mère, je te promets, tu redeviens gamin. C'est bon signe, non? Car faut être un peu gamin pour avoir la foi. Je lui enviais la sienne. Solide comme l'amour maternel. Un jour, peut-être, je lui disais, je marcherai à tes côtés. Je retraverserai le monde juché sur la Torah, je serai un Falasha, un Lubavitch, et j'irai couler la vie à Meachearim, en plein cœur de Jérusalem, dans l'attente du Messie. Et je chantais. Yerushalayim, je t'aime. Elle m'écoutait et répondait Inch'Allah. Elle m'écoutait et continuait à m'aimer, sans la foi, avec mes rêves de juif ratés. Cette histoire, c'était hier, lors elle m'aimait encore, du plus profond de ses viscères, de toute son âme en douce et discrète rébellion, contre sa famille, la France, là-bas, la sainte trilogie à l'origine de ses rares débordements. Aujourd'hui, quand je raconte aux amis, aux ombres d'un soir de blues noyés dans les mêmes vapeurs d'alcool que moi, quand je leur raconte que j'ai connu l'amour, le vrai, ils me regardent de travers et passent leur chemin. L'un d'eux me dit un soir, « Retourne d'où tu viens, mec, tu t'es trompé de siècle. » Qu'est-ce que le siècle avait à voir là-dedans? Qu'est-ce que les quelques années qui nous séparaient du 3e millénaire venaient chercher dans les baisers échangés à l'abri d'une salle de cinéma, dans nos mains qui se cherchaient fiévreusement sous la table des cafés, de peur, disait-elle, qu'on se fasse choper par un grand frère ou un ami de la famille qui irait failloter après. Dans nos ébats clandestins, sous les couvertures de mon lit d'étudiant, dans son corps tremblant de peur et de plaisir mêlés sous mes caresses improvisées, dans mon sexe qui des mois durant s'arrêtait au bord du sien, l'effleurait sans oser y pénétrer. Qui était le chat et qui est la souris? Je fais confiance, qu'elle disait. Et mon élan épousait la sagesse d'un vieux mollah. C'était ma manière à moi de la protéger. De l'aimer sans doute, mais je ne le savais pas encore. La foule grouille dans tous les sens, elle me traverse sans me voir, je suis une ombre. Elle me marche dessus, me piétine comme un vulgaire insecte. Les gens vont et viennent, ceux qui arrivent, ceux qui partent, pressés de retrouver leur foyer, écrasés de fatigue et de mal-être, se télescopent en grommelant tout juste un mot d'excuse, comme s'il leur en coûtait. Quelques personnes attendent sagement dans un coin de la gare, d'autres montrent des signes d'impatience. Ils regardent leur montre, agités. Au milieu de ce fourmillement babélique accoudé à un bar, des hommes, des apprentis clochards sans doute, vu la rougeur gommeleuse de leur nez. L'un d'eux sirote une bière, la mousse blanchâtre lui colle à la moustache, ajoutant une note d'humour à ce faciès sans expression. Je regarde hébéter les gens, les objets, les trains qui démarrent ou entrent en gare. Depuis 2 heures que je suis là, 2 jours, 1 semaine, peut-être un mois, tous les après-midi dans cette gare Saint-Lazare, à l'attendre, ou plutôt à espérer qu'elle passe là, parmi la foule, et me voit. Je ne lui dirai pas que je l'ai attendu tout ce temps, pour ne pas me faire rire au nez. Non, ce n'est pas son genre. De toute façon, me ferait-elle observer, on ne peut plus rien réparer. Un peu sarcastique. Ce n'est pas son genre non plus. Un nuage de dureté dans le regard, mais pas dans la voix. Elle a toujours eu une voix très douce, quasi maternelle. Qu'est-ce que je lui dirais si elle surgissait là, devant moi? Ou plutôt, quelle serait sa réaction si elle me voyait là, le cœur en berne? Moi, le guerrier de tant de batailles passées et à venir. Je suis désolé, mais je ne veux pas perdre mon train, son obsession. Elle habite la grande banlieue, chez ses parents. Est-ce qu'elle y vit encore? Qui connaît son emploi du temps mieux qu'une secrétaire de PDG, celui de son patron. Elle jetterait peut-être un dernier regard par-dessus son épaule avant de sauter dans le train pour être à l'heure chez elle, dans les Yvelines, qu'elle disait. Elle égrenait un chapelet de localités inconnues à mes oreilles, d'apprentis parigots. Mantes qui n'était pas toujours jolie, le Val fourré et ses 70 ethnies, et autant de confessions. Allez savoir où était fourré ce bled qu'elle rejoignait en courant pour ne pas rater son train. À une certaine heure, les trains se font rares. Elle laissait toujours l'impression de partir pour une contrée lointaine, si loin en tout cas de Paris et de ses mœurs. À part ça, je n'ai jamais su où elle habitait. Ce n'était pas possible. J'aurais voulu pourtant, aimer même, je crois. Peut-être que maintenant elle serait là à prendre
un verre avec moi, interdisant de boire de la bière, à cause de ton hernie, tu le sais bien. Il me choisirait d'office une verveine. En plus, ça aide la digestion. Pas de thé à la menthe. Du moins pas cet affreux breuvage qu'on sert dans les bars. Le vrai thé à la menthe a bien meilleur goût. Un jour, je t'en ferai goûter. Le lendemain, elle débarquait dans ma piole, armée de menthe fraîche, de thé noir, de dattes et de pâtisseries qu'elle avait préparées la veille. Ma préférence allait au macroude et aux cornes de gazelle. Alors elle m'en gavait, maternelle. Jusqu'à m'en provoquer une indigestion. Tu dois te remplumer, qu'elle disait. Tu flottes dans ton pantalon. Si tu voyais mes frangins, de vrais rugbymen. Et elle m'enfonçait la moitié d'un cheveu d'ange dans la bouche. Une vieille dame me demande son chemin. Je redescends sur terre. La gare est un tantinet clairsemé. Il doit être plus de 20h, 21h déjà. Elle ne passera pas par là, pas aujourd'hui. Elle ne peut être dans la rue à 7h. Je longe le long couloir du métro. Une adolescente tente de refiler cette dernière gerbe de fleurs au rat passant. J'en prends une comme ça. Je ne lui avais jamais offert de fleurs. Ça non plus, ce n'était pas possible. Elle n'aurait pas pu les amener à la maison. Je regarde les roses un brin fanées. Je les offrirai à la première femme qui passe, qui me croira peut-être fou, ou que je cherche la drague. Avec quel courage pourrais-je remorquer aujourd'hui? Si elle n'en veut pas, je les laisserai dans le métro, bien en vue. Quelqu'un les ramassera, une femme esseulée dans cette ville trop grande, à qui jamais personne n'a offert de fleurs, et qui les recueillerait pour se croire désiré. Un homme peut-être, pour les donner à sa petite amie. Ça me ferait plaisir ce soir de rendre quelqu'un heureux. Le lit maculé de sang, du sang vif de sa virginité. Pour elle, pour notre honneur, aucun drap blanc ne serait suspendu à la fenêtre. Offert au regard avide des commères du petit village familial, à celui faussement indifférent des hommes, je la tiens dans mes bras, elle tremble, elle pleure. Te rends-tu compte de ce que nous avons fait? Bien sûr que je m'en rendais compte, mais sur le coup je ne parlais pas, de peur de la froisser avec des mots qui n'auraient aucun sens en pareille circonstance, qui ne diraient surtout pas l'étrange enchantement de cet après-midi de printemps. Des oisillons sortis d'on ne sait où se battent sur le rebord de la fenêtre, gazouillent, troquent leur bec en un jeu léger et plaisant, comme seuls connaissent les oiseaux qui commencent à peine à voler la vie. L'un d'eux sautille à reculons poursuivi par son comparse. Dans le ciel, le soleil joue à cache-cache avec les nuages. Traverse de temps en temps leur épaisse couche neigeuse, passe par les rideaux entrebâillés pour venir baigner de lumière la petite chambre du 6e étage. Un drôle de sentiment l'habitait, fait d'angoisse et de joie. L'ivresse de s'être donnée à l'homme qu'elle aimait, elle m'y avait encouragé par son innocence, par sa nudité aussi qui s'accordait trop bien au rythme de mon corps. On avait longtemps dansé sur cet air-là, un air d'antan et d'ailleurs à la fois. Elle s'y accrochait sans trop savoir pourquoi, sans trop y croire non plus. Mais il valait mieux ne pas en discuter avec elle. Des arguments solides de cagneuse venaient bousculer l'irrationalité de nos désirs. Jusqu'à ce jour où elle sentit sans doute l'urgence de mon sang. Où elle me dit « Tu peux y aller, je suis prête ». Avant de fermer les yeux et de serrer les dents, le corps raidi, pareil à celui de l'agneau à la vue du hachoir. Ses jambes étaient restées soudées l'une à l'autre, comme si elle eût ignoré le geste animal de la copulation. Je la caressai longtemps, sans faire cas d'injonction, jusqu'à ce qu'elle rouvre les yeux et me demande si je n'avais plus envie d'elle, si je satisfaisais mes instincts ailleurs, avec une autre. Je ne suis pas sûr que tu le veuilles vraiment, ma gazelle, que je lui répondis. Vas-y, je te dis. Un timbre d'une agressivité peu coutumière chez elle, jusqu'au braillement du muezzin du haut du minaret, qui la fit sourire. Mektoub, dit-elle. S'il avait été Cato, elle aurait sûrement fait le signe de la croix. Et elle écarta les jambes, soudain détendue. En cet après-midi de printemps, elle me fit don d'un quart de siècle d'éducation, de lien avec ses parents, de ces derniers avec la culture de là-bas. Elle se donna si fort qu'elle se mit à trembler, son corps pris de brèves convulsions. Au dehors, le soleil a déjà disparu, les oisillons avec. Les lampadaires tardent à s'allumer. La lune et les étoiles aussi. Le ciel paraît enveloppé dans un lourd linceul de jais. Elle continue de trembler. Je remonte la couverture sur sa frêle nudité. Les fleurs sans le vouloir. Elle frissonne.
Je la recouvre alors de baisers qui viennent se mêler à ses larmes. Ma langue telle une éponge, je m'abreuve de ses pleurs, de sa sueur, de sa douce confusion. Je sens la pointe de ses seins se durcir sous ma poitrine, son ventre brûlant sous le mien, son bassin qui se réveille, m'accueille avec moins d'angoisse cette fois-ci. Ses jambes se nouent aux miennes, ses reins ondulent, timides, son ventre danse, retrouvant des déhanchements ancestraux. Elle m'étreint, comme en transe. Comme après elle, jamais aucune femme ne m'arrasera. Je retombe épuisé à ses côtés. J'avais mordu à pleine bouche dans la vie, dans sa vie. Je me dis, au fond de moi, tu ne mérites pas autant, vieux. Si fort qu'elle m'entend et se remet à pleurer. Alors tu ne m'aimes pas vraiment? Bien sûr que je l'aime, que je t'aime. Le sais-je vraiment? Je sais néanmoins comment ne pas gâcher l'instant. Habibi, lui dis-je en la prenant dans mes bras. Et mon sang qui s'embrase à nouveau. Le temps nous a rattrapés, on s'éjecte du lit, moi le premier. Mes yeux tombent sur le bleu du drap devenu noir de sang, du sang de sa virginité. Une tache gribouillée comme un destin de gosse. Je la traîne à la douche. C'est la première fois qu'elle se trouve entièrement nue, comme ça, debout devant moi. D'instinct, elle porte les mains à la poitrine, se protège les seins dans un ultime geste de pudeur. Je souris comme pour dire, tu crois que c'est nécessaire après ce qu'on vient de faire? Tu es ma femme maintenant. Il ne doit plus y avoir cette pudeur entre nous. Je m'approche d'elle pour la laver, elle me tourne le dos. L'eau coule le long de sa colonne vertébrale. Je fais glisser le savon entre les seins, les caresse au passage. Promène la main sur le pubis, au poil court, dru et soyeux. Elle rigole, profiteur, ça ne fait pas partie du jeu. Elle n'a pas fini que déjà armée d'une grande serviette de bain, j'entreprends de lui sécher le corps. Elle se retourne, me regarde et esquisse un sourire mêlé de gêne. Il faut se dépêcher, surtout ne pas rater le train qui la ramènera à la maison à une heure raisonnable. Sa grosse serviette en cuir, toujours pleine à craquer, de livres lui fait traîner les pas. Je l'attrape. On court main dans la main, s'enfonce, non sans peine dans le métro, bondé tel un boa ayant fait bombance. On se tient debout l'un en face de l'autre. Moi sur mon nuage tout rose, elle les yeux perdus dans le vide. Sans doute se pose-t-elle 1000 questions. Ses parents vont-elles le savoir quand ils l'auront vue? Comment devra-t-elle marcher pour le leur cacher? Je l'embrasse sur les quais sans qu'elle se refuse. Petite révolution pour les deux. Elle n'a pas eu peur de se faire reconnaître par un voisin ou un membre de la famille qui rentrerait à la même heure. Je n'avais jamais embrassé une fille en pleine rue auparavant, sur un quai de gare qui pisait. Une vieille habitude ramenée de mon éducation, ces choses-là ne se font pas en public, on n'est pas des chiens. Que d'attouchements depuis ce jour, que de baisers, de sourires croisés au cours du séminaire, d'inlassables palabres entre deux cours au bout du corridor sous l'œil complice de l'ami togolais, qui se mêlait parfois à la conversation, lui coulait des regards ébobis d'admiration, avant de me prendre en aparté. « T'as de la chance, disait-il. Tu te rends compte, un pauvre nègre comme toi. » Et Paris fut vaste de découvertes à la mesure de son innocence, à la mesure de ma folie. Une palette d'où disparut le gris des lentes pluies monotones, l'antipathie des garçons de café. Notre amour peignit de faces hilars les couloirs du métro, de rires éclatants comme des grenades mûries au soleil. Le fleuve enjambait par moments les quais, coursant notre bonheur. Mais il se fourvoyait dans les rues sous les pieds médusés des passants. Alors, je sus aussi que Paris était beau, parce qu'il y a toujours un banc public ou un square pour héberger les conversations sans fin des amants, leurs baisers hésitants, leurs mains et leurs regards qui se mêlent, confluent en un même élan gros de retenue. Que de caresses échangées depuis ce jour-là, qui s'arrêtait toujours sur le seuil de la nuit ou du week-end, et me fit retrouver au paradoxe mon âme d'abeille. Non sans récipicence à vrai dire, comme lorsqu'une mauvaise pensée prend racine dans ta tête à coups d'insomnie. Je résistais pourtant de toute ma force de chien esselé sur la grande route. Je ne pouvais pas faire ça, pas à elle, qui était prête à renier la terre entière pour moi, foyer, famille, éducation, prête à affronter l'incertain. Le regard en biais des autres aussi sur ce drôle de couple. Mais elle déclina ma proposition d'aller parler à ses parents. Ils ne comprendraient pas, dit-elle. Préférait la solution radicale, brûler les ponts, s'en aller sans se retourner. Ce qu'elle fit quand elle sut pour l'autre. Alertée par une amie commune, quand j'éclatais en sanglots dans ses bras, moi le macho à qui on n'a fait pas, qui portait dans le cœur les stigmates de tant de guerres passées et à venir. Fini depuis nos rires en canon dans les rues de Paris, fini leur éclat qui reverdissait l'automne, fini les longues attentes dans l'éventualité d'un appel, dans l'espoir qu'elle ait réussi à déjouer l'attention de la famille, que celle-ci se soit éloignée, la laissant seule à la maison, ou qu'elle soit partie faire une course et en ait profité pour m'appeler. Du jour au lendemain, je ne sus plus rien d'elle, ni de ses baisers de fillette, ni de son corps qui ondulait timide sous le mien, ni du val fourré, autre que ce qu'on montrait à la télévision, quand de jeunes désœuvrés flambent un commerce ou une voiture, confondent le béton amer de leur quartier avec les vertes prairies de Manitou, et se lancent dans un rodéo souvent sanglant pour chasser par les flics.
quand je n'avais pas un sou pour partir en vacances, que la foule bigarrée de Belleville représentait le seul paysage exotique de mon été. De son passage dans ma vie, je n'ai gardé qu'un petit voilier en bois qu'elle m'avait ramené de rares vacances à la mer avec sa famille. Et des souvenirs qui remontent par instants, tantôt indécis comme un filet d'eau traversant le sable, tantôt forts comme des sanglots d'homme. Finalement, le temps n'arrange jamais rien à rien, ne résout aucun problème, pas plus qu'il ne cicatrise de blessures. Plus on s'éloigne d'un fait, plus il s'agrandit à nos yeux, plus il devient encombrant aussi. Jamais pourtant on n'arrive à le toucher. Je le comprends maintenant. Combien d'années sont passées et la plaie est toujours aussi vive comme au premier jour. Je la porte en moi telle une écharde d'obsidienne. Tout ce temps, il a vient encore ce goût d'inachevé qui clame son absence, ce sentiment permanent d'être passé à côté de l'essentiel, de n'avoir pas compris. Pour elle, le don de soi n'était pas 20 mots. J'ai conscience d'avoir peut-être cassé quelque chose en elle, de lui avoir sans doute enlevé l'envie d'aimer, mais elle, a-t-elle jamais su que les fins de semaine à Paris, loin de la famille et du pays, sont souvent très longues, trop longues à porter seule, que le soir j'avais envie de parler à quelqu'un et que je ne pouvais pas l'appeler, que les nuits d'hiver où j'allumais peu le chauffage, faute d'argent, son corps lui était le plus brûlant des convecteurs, avait-elle conscience de tout ça? Je n'ai pas su non plus lui expliquer, mais aurait-elle compris? Souvent, elle vient et s'installe dans mes rêves, les perturbant par son sourire innocent, parfois un masque de dureté sur le visage, ou de douleur, qui sait, ou les deux comme l'embouchure de ce sentiment que chaque homme et chaque femme croient toujours réinventer. Ou alors, elle s'assied carrément entre moi et la fille que je cherche à séduire pour une nuit, quelques jours ou quelques mois, sans même me demander mon avis, et dans sa façon de ne se faire voir que de moi, de m'adresser la parole en ignorant complètement l'autre, je sais qu'elle va encore tout gâcher, par esprit de vengeance peut-être, ou qui sait, parce qu'elle aussi, là où elle se trouve, elle doit penser à moi, à nous. Mais je n'ose pas croire que cela soit possible. Dans ces moments-là, je me mets à parler à l'autre comme si je m'adressais à elle, ou encore bien plus grave, je la raconte à l'autre. Je lui dis cet amour que je ne méritais pas, car trop beau, trop pur. Et je me surprends souvent à désirer ce ciel gris et lourd qui précède l'instant où la fille va montrer des signes d'énervement, qu'elle va me jeter un regard plein de pitié, pauvre con. En général, la fille ne me rappelle plus après qu'on se soit séparés. Certaines persistent parfois, dans l'espoir que je finirai par l'oublier et qu'elles m'aideront à l'oublier. La plupart le font sincèrement parce que peut-être elles en pincent pour ce pauvre salbondais un peu désaxé par trop d'amour. D'autres voilà un merveilleux défi à relever et mettent un point d'honneur à y arriver. Mais les unes comme les autres échouent pareillement. Alors elle s'en va, sans aucun égard pour ma solitude dans cette ville trop grande, me laissant mijoter dans un amour désormais inutile. Voilà qu'aujourd'hui encore je pense à elle, et entre-temps ça tire là-bas, ça tire en Kabylie, ça tire dans mon île aussi, fauchant des milieux de vie, fauchant l'espoir même. On en aurait sûrement parlé. Moi, rêvant de guérilla, lui racontant pour la énième fois les séances clandestines d'entraînement dans les montagnes enneigées des Vosges, sous les ordres d'un camarade chilien complètement fêlé, nostalgique du mire et de sa ville natale d'Antofagasta. Laisse tomber, aurait-elle dit, le tien est mort et enterré. Elle m'aurait parlé d'une tertienne, où tu n'es la bougnoule de personne, tu comprends, tu es ici chez toi, aurais-je dit, tu y es né. C'est à toi de revendiquer cette terre. Alors j'y croyais vraiment. Et elle, forte de ses expériences amères, m'aurait regardé les yeux pleins de douceur et de douleur mêlées, l'air de dire, la stupidité des hommes est plus forte que le droit du sol. Puis on aurait fait l'amour tout l'après-midi, en surveillant du coin de l'œil le réveil, de peur qu'elle ne rate son train, mais on se serait fait surprendre pareil. On aurait couru comme des dératés, le métro puis la gare Saint-Lazare, et je serais rentré seul dans ma piole, ma tête et mes mains pleines de l'odeur de son sexe. En revanche, je suis là à écrire cette histoire, la nôtre, comme une bouteille lancée à la mer, ou pour conjurer un fantôme. Tandis que j'écris, me reviennent à la mémoire 2 vers du plus beau sonnet d'amour impossible qu'un homme eût jamais composé. Lisant ces vers tout remplis d'elle, elle le dira, quelle est donc cette femme et ne comprendra pas. Si jamais un jour, Aïcha, tu lis cette histoire, notre histoire, dis-le lui, toi, sa sœur, son sang. Dis-lui qu'avec elle j'ai connu l'amour, depuis, je cherche encore.